Ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене халалласа паттӑрсене ӗмӗрлӗх мухтав палӑк уҫнӑ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, вырӑнти тӳре-шара, ял халӑхӗ, тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем, вӑрҫӑ ачисем хутшӑннӑ. Унтан Михаил Игнатьев ҫӗрулмине Мухтав агрофирмӑна ҫитсе курчӗ. Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Михаил Афанасьев палӑка пурте кар тӑрса хӑпартнине палӑртрӗ. Ку шухӑш Асанкассинчи Клим Салаевӑн ҫуралнӑ-мӗн. Палӑк умӗнче вӑрҫа хутшӑннӑ паттӑрсен ячӗсене ҫырса хунӑ. Пирӗн ялтан вӑрҫа 400 ытла ҫын тухса кайнӑ. Паянхи куна кунта 407 ҫын тӑрать. 222-шӗ вилсе юлнӑ. 185-шӗ таврӑннӑ. Проекта вара Каҫал тӑрӑхӗнчен тухнӑ ҫын, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ архитекторӗ Сергей Лукианов хатӗрленӗ. Михаил Игнатьев ку палӑка уҫни паллӑ пулӑм пулнине палӑртрӗ. Чӑнахах та паянхи кун питӗ паллӑ кун. Чӑваш ниме меслечӗпе Комсомольски районӗнче пурӑнакансем, пирӗн патшалӑх органӗнче ӗҫлекенсем, сирӗн тӑрӑхри депутатсем хӑйсен шухӑшӗсене паянхи кунра эпир куратпӑр, ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ку питӗ вӑйлӑ, сумлӑ, паллӑ пулӑм. Палӑк проекчӗн авторӗ Сергей Лукианов ӑна ку ӗҫре Расул Гамзатовӑн «Тӑрнасем» юрӑ хавхалантарнине пӗлтерчӗ. Ҫак ӗҫшӗн ӑна республика Пуҫлӑхӗ Тав хучӗпе тата сехетпе чысларӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру хыҫҫӑн Михаил Игнатьев вырӑнта пурӑнакансемпе калаҫрӗ, вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине хуравларӗ. Унтан ҫӗрулмине Мухтав агрофирмӑна ҫитсе килчӗ, унти ӗҫпе паллашрӗ. Халӗ хуҫалӑхсенче хӗрсе ӗҫлемелли чи хӗрӳ тапхӑр. Нумайӑшӗ ҫӗрулми лартать. Кам часрах лартса акса хӑварать, вӗсен кӑҫал тухӑҫӗ те ытларах пулать. Мӗншӗн тесессӗн кашни кун паянхи куна уяр, кӑштах сивӗрех пулсассӑн та ҫавна майӑн питӗ нумай нӳрӗк паянхи куна кашни гектартан тухса каять. Ҫавӑн пултӑр тесессӗн вӗсен паянхи куна нӳрӗк сыхласси япалапе ӗҫлесе пырса, энергосберегающий технологисемпе уса курса, ҫакӑн пек вӑйлӑ мӑнаҫлӑ тракторсемпе усӑ курса вӑхӑтра пӗтермелле ҫак ҫурхи ӗҫсене. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.